Pedro Willka Apaza. Maypin kanki qarinka? Llapan suyuntin runan muspharin, kallpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin, musuq kawsayta maskharispa, allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka pasamururqumantapacha Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama Españolpaq punkunkama. Waqay Pedro! Ay, imacha kallanta. Gasto wakichikunkiñachu, hakullaña! Ah. Ay, Pedro! Sumaq kasqa mikhuna. Ya, qankunaña. Waqakamushan, waqakamushan. Pasallasaqña chikaqa noqaqa. Qankunaña kasankichis. Sumaqmi kasqa. Uspalay mama, uspalay mamachu, manela mamachu. Ay, ya. Ari, noqaña qhawakusaq. Rillay, purillay, purillay. Waqay Pedro, sillakullaña caballoykita. Hakullaña usqhay. Ya. Noqapis sillakullasun. Pedro, waway, allintapuni qhawarikunki. Ya, mamá. Manuelata ni mamacha Manuela haywarimuachun liwiyta qunqaruyusqani. Ya, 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 noqaña nisaq. Mayta. Kaymin, kaymin kashan, Pedrito, kaymin kashan. Apay, papay. Apay. Haku, Pedro. Ya, hakullaña. Hurre! Hurre! Hurra! Allintapuni waway qhawarikunki. Tatayki Cletota hinataq way wañuchisunkiman mana allinchu kanman. Pedro. Mana, mamá, llakikunkichu. Hinatampuni mana mana nin. Qhawarikullanqa chari. Llakikuni llakichiwan. Chaqay tuta, pashaq ch'amaka. Manam rikukurqanchu. Imaynatachus ñawinchistaqa ch'irimiykunchis ahinatam kutirqapusqa. Mulakuna qatirisqa, mulaq chupanpi hap'iykukuspa, Pedro hinallataq Andrés uraqaykusharqankumi Chingora nisqa pampaman. Arre caballo. Waqay Pedro. Ima ninki, Andrés? Ima rasuntaq kunari waqay? Imaynatataq chay corregidor Orellanata sipisun? Imaynatan hap'isun? Kunallan chayarusunchis cuartelman. Chaypi qhawatapishunchis. Q'alanta imaynan kashanraqchu polvoraykikuna manachu? Kashanmi waqay chaykunaqa kakushan. Ya, kay pisikaq waqaychasqanchis. Wakintaqa pisimanta pisilla chay waqaychasqanchisqa chayllapi kachun. Ya waqay. Pisimanta pisilla cuartelman apachimunki. Ya. Apachisunchis iskay wayqinchista. Iskay maqt'ata allin kallpasapata apachishunchis. Tutalla charuchunku. Imaraykuchus alojakunqa kay corregidorqa pakurikunaq wasinpi. Ah, ya, ya, ya. Chaypaq wasinpi. Kushka tuta horasta charuchunku. Kay corregidor Joaquinta. Purikushallayman noqapis. Yanqayan apamunchis hinaspataq kaypi wisq'anaqanchis chaymantataq chinkakunqaku. Mana hinataq españolkuna hamunqa. Aswanpas uqtutaq sunqun haykuspa chaypi sumaqllata urquramuychis hinaspataq siq'uruspaykis p'amparapuychis. Amaña kayman chachimunkichachu. Ari. Amaña chachimunkichachu. Ajnata entonces ruwasunchis. Pakurikuni yachanñachu chayta. Pakurikuña. Ari. Na chaymanta manaraq chayta nishaspa niyta munarayki apay Saratawan. Pananchistawan mana warmita apanaqanchischu. Chay pananchis allin kashan llapa warmimanta mas kallpasapa, mana manchariq hinaqa purichun chay wayqinchiskunawan pananchis Sara. Ya waqi. Kuntita nimusqa entonces Sarata. Waqaramay pananchis Sarata. Saracha! Ay, ima nimushawanki? Waqamusunki Pedro. Imapaqshi? Andrés. Ay waqi. Aswanpas noqanchis kikinchis purirusunchis. Kaymantataq wayqikuna purinchis. Waqarichimshaykichis kuna wayqikuna. Puñurikusunchis. Imaraykuchus kay corregidor Joaquinmi kashan chaqay ñanpi kunan tuta qurpachakunqa. Anchaypaqtaq qankuna chayankichis, noqaykutaq qhipata hamusaqku. Qankuna chayaspa chaypi qhawashankichis. Imaynapipis ayqirwaswan. Qan Facundo purinki. Hinallataq qan Florencio. Tiburcio. Quintamanta puriychis, noqaykutaq qhipata hamusaqku. Pananchistaq kaypi kallpasapa pananchis sapallan kashan llapan panakunamanta, paytaq purinqa caballokunata listulla qhawasanqa, michishanqa, imaraykuchus caballoskuna mana allin mikhusqa kashan. Hinaqa mikhurachishanqa, kay wayqinchispaq maypichus alojakushan kay corregidor anchaypaq wasinpaq qhipallanpi, wayq'ollapi. Hinaqa hakullaña, qankuna ñawpapullaychisña. Apankichis carabinaykista. Hinallataq liwkata apankichis. Armaykunata pasarichimuy sari, usqhayta. Qullayña, Andrés, haku haku, kay kay kay. Ya, wayqey Pedro, puriyasaqkuna chikaq noqayku. Ñawpallachisña, ñawpallachisña. Andrés. Ay, wayqey. Pakurikunaqa yachanñam. Manaraq semana faltashaqtinraqmi paywan rimarirqani. Payqa k'askapushanña chaqay corregidorman. Mana pay noqanchista qhawamunanchispaq payqa purishan llaqwan hina, llunk'un hinan. Hinaqa yachanña. Allinmi chay entonces, wayqey. Aswanpas iskayninchis qhipata chayashunchis, hap'ishunchis paykunata qhawashachun. Hakullaña. Hakullaña, wayqey. Panay Sara! Haku! Haku, Panay Sara, hakullaña! Hakullaña, hakullaña, pero mana nuqa manchakushani ya. Imata ruwamushun? Imata manchakunki? Haku, nuqa, nuqanchis purishanchis riki, Pedro, nuqanchis purikush. Panay Sara, caballoykiman wichallayña. Ya, ya, kunta wichas caballoyman. Apashankichu liwiykita? Apashani, apashani, llapan wak'aykunatin apashani. Usqhayta puriyasuna chikaqa. Imayna rato purinanchis. Chaymantapis purinanchis hinaspa chay corregidor orilla chayta hap'inanchis. Wañusqatapis mas kawsqatapis hap'inanchis. Ari, hinapuni, hinapuni, hinapuni. Chaymanmi purinanchis noqanchis. Yasha wayqinchis Pedro, qhipatana payqa puririmunqa ñachata ripamasuna noqanchisman. Noqanchisqa ñawparillasuna. Ñawparillasuna. Maypichus kay corregidor Joaquín de Orellana payqa allinta yuyaycharikuspa Juliaca larumanmi kutiripushkarqan kay awqanakuyta manchakuspa. Kay españolkunapaqqa huq'upachanpas lliw ch'alan manan imanaytapas atirqanraqchu. Ahinan paykunaqa chay chaqaniqpi chay tutaqa purishanku. Su merced, los soldados ya están cansados, demasiados cansados. Descansemos, por favor. Oiga, oiga. No me he dado cuenta de usted. ¿Cuándo ha llegado? Ah, disculpe, su merced. Yo llegué cuando el sol se estaba ocultando, señor corregidor. Usted no me vio, pero yo estaba a su costado, junto con los demás soldados. No se fijó. Ah, ya, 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 ya. Y dime, ¿qué averiguaste? Dime, ahorita mismo. Ah, su merced, Pedro Vilcapaza está avanzando por las cumbres para tomar la vía de Puno. ¿Pero estás seguro? Sí, lo escuché de la misma boca de Angélica Sevilla, que es nuestra espía número 1. Así que está bravo ese indio zorro. Sí, su merced. Está sí, bravísimo. sí, está bravísimo, su merced. Ah, sigamos avanzando, soldados. Sí, mi capitán. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. ¡Ya no vamos! ¡No! ¡A la guerra! ¡Nos ataca el indio Pedro Vilcapaza! ¡Al suelo! ¡Román, dispara! ¡Hap'isisay españolta! ¡Haqay armasirqaychis! ¡Caballupi aysay! ¡Caballupi arrasaychis! ¡Iskapachankuña qhipanta warakapa aychis! Ayllu wawamasikunata urqukin raylarumantañataq pampa chiqaniqman españolkunamanqa warak'awan lanzakunawan chhuqaspa wañurachillarqankutaq. Kay umalliq Pedro Vilcapazaqa sinchi millaymin kutirqapusqa. Hinallataq llapan soltarunkunapas. ¡Hap'isun! ¡Hap'isun! ¡Hawarisun! ¡Hawarisun! ¡Yaw imakasqan españolkuna! ¡Chanqaraychis armaykichista! ¡Yaw! ¡Chanin españolkuna! Supay millay kallpawanmi hina ayllu wawamasi hina yuraq q'arakunaqa awqanakuypi yawar hich'aypin tarikurqanku. ¡Hey! ¡Rumi maki hap'imuy imapaqmi kacharishanki! ¡Haqay españolta! ¡Andrés! ¡Caballo haqay ayqikushan! ¡Caballo ayqikushan! ¡Maymi kashan maruja! ¡Caballokunata harkamuy! ¡Caballokunata harkamuy! ¡Españolkuna ayqiñan! ¡Ayqikuna chay! ¡Cargawaq mulakunata! ¡Apamuychis kay laruman! ¡Hakullaña! ¡Haykan wañunchis! Haqay huk wayqillanchis phakapakisqa kashan. Chaytaqa caballoman cargarunchis. Hayka españolmi wañusqa. Tawa español. Chaytaqa p'ampaykusun chay q'aqakunachu. Wayqi, p'ampachimuy haqay tawa español wañusqa chayta q'aqakuman. Chay phakapakisqa wayqintataq caballoman cargan. Hakuyaña. Kay corregidor Joaquín de Orellanaqa hisp'ayraqa kapunraq pantaloninmanpas manchakuymanta. Chaypi kay soldarukunaqa partita wañurqunku. Supaytaraq manan qhawaytapas munankuchu. Paykunaqa pampapi wikch'urayasqanku. ¡Caramba! Ah, ese indio zorro nos ha sorprendido. Pero no funciona la inteligencia militar. ¡Imbéciles! Si esos indios tuvieran las armas que tenemos, hace rato nos hubiera matado a todos. ¡Sargento Mirabel! ¡Sí, quiero morir todavía! ¡Ayúdame! Dígame usted, ¡No quiero morir! ¿cuántos muertos tenemos? ¡Su señoría, tenemos 100! ¡100 bajas, señor! ¡100 muertos! ¿Pero cómo? ¿100 bajas? ¡Sí, señor! ¿Y cuántos heridos? Ah, ¡Heridos! ¡Más de 200, su señoría! ¡Más de 200! ¡Pero no puede ser! ¿Qué pasa con estos soldados? ¡No se han defendido bien! ¡Sorpresa, ¡No queremos morir! ¿Sabe qué? ¡Mátenlos! ¡A toditos! ¡A toditos los heridos! ¿Tú qué sabes? ¡Tú cállate! ¡Que mueran todos esos soldados! ¿Han escuchado? ¿Ah? ¡No quiero morir todavía! Ah, con que no quiere matarlos, ¿eh? Mira, yo los voy a matar así. ¡Mueran pa'l perro! ¡Mueran pa'l perro! ¡Fuera, hucha corregidor! Ñan phawarikunkuna, mananachu hinan kutimunkumannachu. Chaymantapis parapis paraykullanqata hasta. Tuta paqariqtan paranqa. ¿Cómo que no? ¿Qué sabes tú, ah? Chay hinatan phuyupis phuyurimusan. Wera hucha corregidor. Purisun, haqay ashintayta chaypi qurpachasayki. Wera hucha corregidor, purisun wasita. No sé. Con esos indios cerca, creo que sería peligroso. Uno nunca sabe, además. Esas bestias no sienten frío ni tampoco hambre. ¿Ah? A ver, ¿qué dices tú, Angélica? Waraqucha corregidor, pasaq sayk'usqañan kashani. Kay soldadukunapis sayk'usqan llapantinkupis kashanku. Alojaytataq munashawanchisqa chayllapiñacha kaswan. Entonces, ya que está cerca, alójanos, cacique Pacoricona. ¡Ay, waraqucha corregidor! Y prepárenos una sopita caliente. ¡Soldados! Nos quedamos aquí. El cacique Pacoricona, como leal súbdito del rey de España, nos proveerá abrigo y comida. ¡Ya, soldados! ¡Atención! ¡Ya, de frente! ¡Entren a su casa del señor Pacoricona! Ahí nos alojaremos, soldados. Yo sé que todos ustedes están cansados y tenemos que descansar bien. ¡Hacen uno a uno! ¡Uno a uno! ¡Uno a uno! ¡Cuidado con sus provisiones! Cuiden bien sus armamentos, ¿eh? Ya no tenemos Cuiden bien. municiones casi. ¿Cómo nos abasteceremos? Será la oportunidad exacta para poder arreglar todas nuestras armas también. Muy bien, soldado. Y usted, sargento, por favor, encárguese de los armamentos, Muy de bien, la limpieza y todo lo demás. Muy bien, ¿la escucharon todos ustedes, soldados? Sí, Chay wasiqa karqanmi cacique Pakurikunaq wasin. Chaypi waranqa wakayuq, 30 waranqa uhakunayuq. Chaymantapas phichqa waranqa paquchakunayuq. Ñawpaqta manaraq españolkuna chayamushkaqtin. Pedro Willkapasaq hatun kamachiyninpi ayllu wawamasikunamanqa tukuy phiñakuyninwanmi mana imatapis manchaspa mulaq chupanpi hap'iykukuspa chhaqay hatun wasiman chayaykunkuña. Qankunachu kashankichis? Urayninpi pakakunkichis. Sichus rikusunkichis hinaqa, phaway usqhayllata lluqsirqamunkichis. Wiraqocha corregidor, hamullaychis! Puñukullaychisña, hallch'asqaña puñunaykis. Cacique, Pacoricona, pusaykun wasiman kay españolkunamanqa. Muy bien, soldados. Ya que estamos aquí, necesitamos imaginarias, necesitamos para la guardia también. Para los tres turnos. Ustedes ya saben ya, ¿no es cierto? Así que el sargento va a organizar la guardia y el imaginaria. Y todos ellos deben mirar bien, deben estar alertas. Porque ya saben ustedes, este indio zorro nos puede sorprender, como nos ha sorprendido hoy día. ¿Entendido? Muy bien, entonces. Confío en ustedes. ¿Ah? Hinaspataq chayru kaltuta qaraykuchin. Chaymantataq mari paqucha chicharruntawanmi qaraykuchin kay españolkunamanqa. Don Joaquín de Orellana, chaymantapis taytakura, ahiataq kay ejercitonkunawan kuskan chaykupiqa kasharqanku. Naypachitamanta paraqa ña pasararqusqa. Kay españolkunamantapis salq'uchakushkanman ajinata. Sipascha, Angélica. Puñuykamuy ari esposaywan, chaypi puñumullayna. Esposaykiwan? Ari. Mana puñumuymanchu. Nuqaqa wiraqocha corregidorwan kay puñuykukusaq. Ah, este. Angelita, ven acá. Duerme a este ladito, ¿ya? Por favor. Tupananchis kama, wiraqocha corregidor. Ajá, ajá. Muy bien, Chaymantapis, este, gracias. Este, yo voy a descansar, este. Paqarinkama, paqarinkama, con tupananchis Angelita, kama. ¿ya? Gracias. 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 Muchas gracias. ¡Auxilio! ¡Auxilio! ¡Nos atacan los indios! ¡Han entrado! ¡Prendan las antorchas! ¡Alerta! ¡Alerta, soldados! ¡Alerta, soldados! ¡Indios rebeldes han ingresado a mi cuarto! ¡Auxilio! ¡Ah, mi mano! ¡Maldito indio! ¡Toma! ¡Muere! ¿Qué pasa? ¿Qué sucede? ¿Qué pasa? ¿Qué sucede? ¡Traigan la antorcha! ¡He matado a uno! ¡Pero creo que eran varios! ¡Deben estar por los canchones! ¡Búsquenlos! ¡Estaban debajo de la cama! ¡Agarren al cacique traidor Pacoricona! ¿Qué pasa aquí? ¡Agarren al traidor Pacoricona! ¡Aprésenlo! ¡Aprésenlo! Ahí está, ahí ¡Él está. debe saber de esto! Ahí está, Pacoricona. Wiraqocha corregidor, imata pasan kaypi. Ahí está. Imata pasan. ¡Traigan las antorchas! ¡Miren a este! Wiraqocha Si no- corregidor, imata pasan kaypi. Si no era por mi reacción rápida, me mataba ese idiota. ¡Pacoricona! Wiraqocha corregidor, imata pasan kaypi, imata pasan. ¡Tú mismo! Ah, ¡Saca a tu cómplice! ¡Saca a tu cómplice! Imata aceite de soy, wiraqocha corregidor. ¿Qué lo hago? ¡Sácale! ¡Sácale a tu cómplice de acá! Lliqta paykunaqa supaytaraqmi maskayta qallarinku. Imallapaqñataq. Kay Joaquín de Orellana payqa supaytaraqmi ch'aqwan. ¡Azótenlo! ¡Ese traidor! ¡Hasta que diga! ¿Quiénes eran esos indios rebeldes? ¿Quiénes eran? ¿Quiénes eran? Mana imatapi yachanichu, wiraqocha Ah, corregidor. no, no sabes, ¿no? No sabes. ¿Ah? No sabes. ¡Azótenlo! Tuqundashina los cerros ¡Sigan azotándolo! ¡Escapó ¡Sigan uno, azotándolo! señor! ¡Escapó uno, señor! Muy ¡No lo bien. hemos podido coger! ¡No puede ser! ¿Qué escapó, pasa? señor. ¿Qué pasa con los soldados? Ya está casi muerto. ¿Acaso no lo han podido capturar? ¿Qué pasa? Durmiendo. Ya, sigan azotándole a este idiota. Mana imapis kanchu, A ese wiraqocha traidor. corregidor. Sigan Mana azotándole. imapis kanchu. Yo lo mato a este idiota. ¡Revisen todo! ¡Ya, alerta soldados! ¡A formar! ¡Ya! ¡Tú! ¡Tú revisa por este lado! Sí, señor. ¡Tú por este lado! Yo por acá. ¡Tú por aquel lado! Sí. ¡Que no escape nadie! ¡Deben ser a varios! ¡Escapa por este lado, creo! ¡Apúrese! ¿Por dónde han ¡Corre! entrado esos ¡Rápido! indios? En este rico no hay nada, señor. ¡Ay, estos indios malditos! ¡Ahora sí creo que nos vamos a la villa de Puno! ¡Vamos! ¡Vámonos! Pedro Willka Apaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.